3 dakika siyaset. Özgün kadro ve teşkilat yapımız nasıl? Merkez Kurucular Kurulu kadrosu 100 üye. Temel kadro 20 kurucu üye. Geliştirici kadro 20 kurucu üye. Bütünleyici kadro 16 kurucu üye. Yedek kadro 44 kurucu üye. BSP Genel Merkez Kadrosu. Merkez Kurucular Kurulu 100 üye. Tüm komiteler, Merkez Kurucular Kurulu içerisinden oluşturulacaktır. BSP Genel Merkez Teşkilatı. BSP İl Kadrosu. İl Kurucular Kurulu, asgari 40 üye. Tüm komiteler, İl Kurucular Kurulu içerisinden oluşturulacaktır. BSP İl Teşkilatı. BSP İlçe, Belde Kadrosu. İlçe, Belde Kurucular Kurulu, asgari ilçe, 30, belde, 20 üye. Tüm komiteler, ilçe, Belde Kurucular Kurulu içerisinden oluşturulacaktır. BSP İlçe, Belde Teşkilatı. Sen yoksan biz eksiyiz. Bağımsız Siyaset Partisi'ni beraber kuralım. Biz başladık, sen de katıl. 3 dakika siyaset. Devam edecek.